balgamlı, boğmaca, hırıltılı. Hangi öksürük ne anlama geliyor? Öksürük türünden hastalığı anlamak mümkün mü? Her öksürüğe şurup vermek ne kadar doğru? Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Murat Palabıyık'tan çok önemli uyarılar. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok şıksınız. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sizler de öylesiniz. Merhabalar. Sağ olun. Bulduk. Biz istedik ki beraber yapalım. Tabii. Siz de yorumlayın mesela hangi durumlarda böyle doğal öksürük şurubu yapalım da hangi durumlarda böyle şeylere hiç başvurmayalım onu soracağız. görelim. Ben atalarımızdan, anneannelerimizden nasıl öğrendik onu anlatayım. Siz de tıbbi yönünü tamamlayın hocam. Anadolu'da derler ki karatubu yemesen bile tarlasından bir defa geç derler. Gerçekten şifalı olduğuna inandığım bir bitki türüdür. Karatupu alıyoruz, ortasından şu şekilde kestim, oydum daha yayından önce. İçine hakiki bal, güvendiğimiz bir baldan bal koydum, 2 kaşık. Bu şu ana kadar böyle aktı. Yalnız bunu yaparken annelerimiz dikkat edin derler bize, ayazda. Yani pencerenin önünde dışarıda ayazda bekletin ki şifası bol olur derler. Bunu hocamdan öğreneceğiz ne kadar doğru. Ve bir turpu bir gün kullanacaksınız. İkinci gün yeni bir turptan yapacaksınız bunu. Bütün özü o balla beraber aşağıdaki karışıma iniyor ve içiyorsunuz. Gerçekten ben kullandım, torunuma da yaptım. Diyenleri yapanlar da çok memnunlar. Ama doktorlarımızın verdiği ilacı kullanarak bazen köye gidiyorum, doktor yok orada, ne yapacağız? Hadi getir, turpu çıkartıyoruz, yapıyoruz, şifamızı buluyoruz. Gelince de doktora gidiyoruz. Bunu böyle yaptıktan sonra sabah buradaki bütün biriken suyu ben bir seferde içemiyorum. İçen varsa afiyet olsun, şifa olsun. Yarısını sabah içiyorum, yarısını akşam içiyorum. Şifamız bu. Ne diyor Ama hocam? Hocam bunun tıbbi yararları, zararları, hangi zamanda neye dikkat edeceğimiz aydınlatırsanız çok sevinirim. Buyurun. Bunu zaman zaman anneannelerin ve babaannelerin torunlarına yaptığını ben görüyorum. Evet. İşe Halk yaradığı mutfağı. da olabiliyor ama buradaki püf noktası şu: çocuklar için konuşacak olursak hani öksürük her zaman böyle masum bir şey olmayabilir. Altta yatan ciddi bir hastalığı vardır çocuğun. Biz öksürüğünü onun durdurursak eğer o hastalığını tedavi etmeden sadece makyaj yapmış oluruz. Hastalık biraz daha ilerlemiş olabilir. Ama hani eğer gerçekten altta yatan ciddi bir hastalığı yok, işte soğuk algınlığı tablosu, viral bir enfeksiyon, orada gereksiz antibiyotikler kullanmak yerine buna benzer şurupları kullanmak ya da halk ilaçlarını kullanmak daha iyi olabilir. Ama çocuklar için böyle bir şurubu kullanırken ben gerçekten bazı çocuklar çok faydalı olduğunu da görüyorum. Ama mutlaka bir çocuk doktorunun bir akciğer seslerini dinlemesi, bir kulaklarına boğazına bakması, yani altta yatan bir enfeksiyon var mı onu görmesi lazım. Ondan sonra tabii ki kullanılabilir. Ben de bazen hani kendim öksürdüğüm zaman ya da çocuklarıma evde değişik çaylar yapabiliyorum. Yani bitkilerden. O zaman bugün oluşabilir. bize yapacaksınız herhalde. Yani aslında kayınvalide formülü var orada. Çok iyi. Onu yapabiliriz. Ben de işe yarıyor zaman zaman. Harika. Evet. Bazen demek ki öksürük sadece bir öksürük olmuyor. Öyle Evet. durumlarda hastalığın ilerlemesi için bir fırsat yaratmış oluyoruz. Evet. Ama sadece bir hocamızın dediği gibi bir öksürükse, bir böyle şey durumsa, ne bileyim soğuk algınlığı gibi bir şeyse bu harika bir formül. Mutlaka. Evet. Hülya ablacığım çok teşekkür ederim. Evet, Geldiğiniz için, anlattığınız için. Bak ben ben de biliyorum, ay, teşekkür yemeden de ederim. bırakmaz. Evet Ama diyerek evet. yiyeceğiz. Yayından sonra yiyeceğiz. Ben bunun servisini yapayım. Tamam. Şimdi bazısını böyle salata sarımsaklı yoğurtla, üstüne de tereyağını cos diye yapacağız. Afiyetle yiyeceksiniz. Bazısını da hiç yoğurt koymadan öyle. Erik ekşisi bunun püf noktasıdır. Malatya'da annelerimiz erik ekşisiyle yerler bunu. Erik ekşisi, sarımsağı bunun içinde ilave edip afiyetle yiyeceksiniz. Oh. Ben teşekkür ederim. Hocam bu güvemle Palize'yi de bir konuşursanız tıbbi olarak size minnettar Bunların kalırım. tadına bakmayı istiyorum. Görüşmek yayından üzere. sonra. Tamam. Çok teşekkür ederim Hülya ablacığım. Allah'a O zaman ısmarladık. madem biz mutfaktan ayrılıyoruz, biz de bu tarafa gidelim. içelim. Gördüğüm kadarıyla hocam bu arada çay ister misiniz? Ben kendime koymuştum ama size de... Orada yaparız biz çayımızı şimdi. Tamam, tamam. Birlikte uygulamalı olarak. Şimdi teşekkür sevgili ederim. seyirciler, geçen programda
Murat Hoca ile dedik ki öksürükleri dinletelim. Çünkü bazen kesik kesik oluyor, bazen böyle ciğeri insanın parçalanıyor gibi çıkıyor. Ve bunların hepsinin bir anlamı var doktorlar için. Biz de dinletelim istedik. Sizlerden de mesajlar geliyor. Bunları da soracağım. Şimdi hemen bir öksürük duyalım arkadaşlar. Reji. Evet. Bu öksürüğü duydunuz. Evet. Ah yavrum. Bu öksürük nasıl bir öksürük? Bakın. Evet. Bu aslında bizim son zamanlarda daha çok görmeye başladığımız boğmaca öksürüğü. Boğmaca aşıyla engellenebilen bir hastalık. Ama boğmacanın toplumdan kaybolması için tüm toplumun aşı olması gerekiyor. Ki o zaman bu hastalık görülmesin. Hakikaten bu sesi duyduğumuz çocuğu siz eğer seyrederseniz, onun öksürürken gözlerinin nasıl yuvasından fırladığını görürseniz çok üzülürsünüz. O yüzden mutlaka aşı yapmak lazım. Şöyle bir öksürük bu. 5 kez arka arkaya tek nefeste, dikkat edin nasıl öksürdü. 5 kez sonra nefes aldı. İşte bu tipik boğmacanın öksürüğüdür. Öksürükle beraber eğer biz boğmacanın tanısını koymakta geç kalırsak ve tedavisini yapmazsak bu 3 ay sürüyor. Yani boğmaca gerçekten son derece uzun süren, bitmek tükenmek bilmeyen öksürük. Çocuğu yıpratıyor, aileyi yıpratıyor. Anne babalar bu çocuğun öksürüğü bir türlü geçmedi diye üzülüyorlar. Halbuki bu beşli öksürük, tek seferde beşli öksürük boğmaca için tipiktir. Bunu dinleyen bir çocuk doktoru hemen boğmacaya özel tedavisini verir ve çok daha çabuk iyileşmesini sağlar. Şimdi tanıdık biz bu öksürüğü. O yüzden bilgileri aklımızda. Bir daha bir dinleyelim, iyice yerleşsin. Tabii arka arkaya. Evet. Böyle arka arkaya tek seferde 5 kez öksürük. Evet. 5. Sonra nefes alma. Burada da sanki böyle hapşırmış Tabii. gibi oldu çocuk. Kaldı ki buradaki çocuk aslında aşılı. Aşılı olduğu için de daha nispeten rahat geçiyor. Ama eğer aşı olmamış bir çocuk boğmacaya yakalanırsa o gerçekten çok kötü oluyor. Yani hastaneye yatması gerekiyor. Hele hele bir bebek boğmacaya yakalanırsa belki öksürük krizleri geçene kadar haftalarca hastaneden çıkamadan orada kalıyor. Yani ailesinden ayrı kalabiliyor. Ah yavrum. O yüzden lütfen boğmaca ile ilgili bugünlerde gerçekten çok hasta geliyor. Korkmadan çocuklarınızı aşılatın. Tüm toplumun aşılanması lazım boğmacanın kaybolması için. Aşısız birkaç tane çocuk tüm topluma yayabiliyor. Aşılı olan çocukların da bu demin dinlettiğim hafif boğmacadır. Hafif boğmaca şeklinde geçirmesine yol açıyor. Yani hafife buysa Tabii evet, hafifi buysa ağrını düşün. ağrını düşünemiyorum bile. Evet. Bir de tabii bu hafif boğmacalı çocuklar dolaşıyorlar toplumda. Aşısız bir çocuğa dağıttıkları an o çocuk çok kötü oluyor ya da erişkinler çok kötü olabiliyorlar. Tabii erişkinler Aslında geçiyor. benim bir sözüm var. Ben diyorum ki bebeleri aşıla, dedeleri koru. Birçok yaşlı da aslında torunlarından kaptığı hastalıklardan dolayı belki de hayatlarını kaybediyorlar. Biz diyoruz ki işte ya zaten çok yaşlıydı, işte 80'li 90'lı yaşlara gelmişti rahmetli diyoruz. Halbuki o yaşlı kişinin hayatı terk etme sebebi torunundan aldığı bir virüs ya da bir bakteri olabiliyor. O yüzden bebeleri aşıla, dedeleri koru. ve neneleri koru diyoruz. Güzel. Hadi bir öksürük daha dinleyelim. Evet. Kötü. Bu da böyle tok tok vuruyor arka Evet. arkaya. Burada birazcık şey hissediyorsun değil mi? Balgam mı Hafif var bir bunda? balgam var. Bu son İstanbul'daki, yani şu anda ben İstanbul için söyleyebilirim. Son birkaç haftadan beri en çok gördüğümüz öksürük tiplerinden birisi. Bir virüs var. Sevdiği yer ses telleri ve nefes borusu. O yüzden böyle nefes borusundan hafif aşağıya doğru inen bir virüs ve hafif bir balgam üretiyor. Çocuk bu şekilde öksürüyor. Bunlar genellikle geceleyin çok öksürüyorlar. Aileler sabahleyin panik içinde getiriyorlar sabaha kadar öksürdü diye. Ama bize geldiğinde öksür diyorum. Hayır, öksürmeyeceğim diyor çocuk. Geçti. Çünkü öksürük geçti diyor. Hayır. Temiz havaya çıktı. Sabah oldu. Camlar açıldı. Evin içi havalandı. Öksürük azalabiliyor. Mesela bu tür durumlarda çok öksürük şurubu da kullanmaya aslında gerek yok. Hangi öksürükte nasıl öksürük şurubu kullanacağız? O apayrı bir sanat zaten. Hangi öksürük şurubu en güzel öksürük şurubu desen marka veremeyeceğiniz için söylemeyeceksiniz. Marka vereyim size. En iyi öksürük şurubu sudur. Ne dediniz? Su. Su. Tabii. En iyi öksürük şurubu Evet. su. Evet.
yani öksüren bir çocukta altta yatan sebep ne olursa olsun bol su içmesi lazım. Eğer susuz kalan bir çocuk, vücuttaki su oranı azalmış bir çocuk öksürüyorsa istediğiniz her öksürük şurubunu verin, faydası azalacaktır. İyi hidrasyon, gerektiği kadar su içme her zaman öksüren çocuklarda tedaviye yardımcı oluyor. Pelin Hanım, oğlum 2 yaşında öksürük krizi yaşıyor. 45 dakika boyunca durmadan öksürüyor. Bu durumda buzluğun kapağını açıp oradan çıkan soğuk havayı soluyunca biraz hafifliyor öksürüğü. Doğru bir şey mi yapıyorum? Hocama sorar mısınız? Bunu da anneler çok yapıyorlar. Aslında şöyle doğru olabilir. Ses tellerini tutan bir virüs var. Böyle havlar tarzda boğuk boğuk öksürüyor çocuklar. Ve o ses tellerindeki ödem özellikle gece yarısından sonraki saatlerde çok artıyor. Ve kriz şeklinde bitmek tükenmek bilmeyen bir öksürük. Ya aileler palto giydirip balkona çıkıp oturtuyorlar ya da işte pencerenin camını açıp dışarıdan gelen serin hava ya da buzdolabını açıp oradan bir serin hava gelmesini sağlıyorlar. Bu şu rahatlatabiliyor. Çok büyük olsa kurup dediğimiz ses telinin ödemine bağlı öksürük. Evet. Şimdiye kadar konuştuğumuz öksürükler içinde hiçbirisi için dikkat ederseniz antibiyotik önermedim. Değil mi? Bunlar hep viral enfeksiyonlar çünkü. Böyle yaşına uygun beslenmeyle, hidrasyonla, doktorun seçeceği muayene ettikten sonraki basit öksürük şuruplarıyla ya da hiç ilaçsız düzelebilirler. Güzel. Başka öksürüğümüz var mı arkadaşlar? Evet, alalım. Bakın burada dikkat ederseniz öksürürken hafif ötüyor. Şöyle böyle bir öksürüğün arkasından demek ki bu biraz daha aşağıya inmiş. Bronşlar etkilenmeye başlamış. Bronşlar daralmaya başlamış. Bunun bir ilerisindeki biraz daha şiddetlisi de astım öksürüğüdür. Yani en son ne zaman astımlı bir çocuk gördün dersen en son yayına gelmeden önceki en son baktığım hastalarından birisi tipik bir astım krizinde gelmişti. Ona inhalasyon şeklinde yani buhar şeklinde ilaçlarını düzenledikten sonra tahmin ediyorum öğleden sonra saatlerinde rahatlamış olacaktır. Bu mevsim tam böyle hani kronik astımlı hastalarında öksürüklerinin çoğalmaya başladığı, çocukların böyle kriz şeklinde öksürerek acil servislere geldikleri Hocam mevsim. inhalasyon dediniz de şu değil mi böyle daha Evet, ziyade astımlar bravo. bunu kullan. Yalnız çok kötü konuşan doktorlar da var bunlar için. Yani aslında çok Hatta kötü konuşulacak yani bir şey değil. otizmden filan bahsedenler var da Yani otizm Doğru, multifaktöriyel bir şey. Yani herkes bir yerden bir otizme bağlamaya çalışıyor ama hiçbirisi ispatlanmış değil. Böyle bir şey yok. En güvenilir ilaçlar belki de benim de hani ben bir çocuk alerjisi uzmanı değilim. Bir pediatri uzmanıyım, bir yeni doğan uzmanıyım ama gene de bu ilaçları kullanmayı çok seviyorum. Çok da faydasını görüyoruz. Şöyle bir öksürük şurubunu çocuğunuza içirdiğiniz zaman bu öksürük şurubu mideden emilecek, bağırsaklardan kana karışacak. Kana karışınca böbrekleri etkileyecek, karaciğeri etkileyecek, beyni uyaracak. Birçok öksürük şurubunu içen çocuklar çarpıntı olmaya başlıyor. Kalpleri hızlı atmaya başlıyor. Ona bağlı olarak huzursuzlanıyorlar, ağlamaya başlıyorlar. Beyni uğruyor, geceleyin kabuslar görmeye başlıyorlar. Öksürük şuruplarının çok ciddi yan etkileri de olabiliyor. Doğru seçmek gerekiyor. Halbuki bu tür inhalasyon şeklindeki ilaçları işte bakın değişik aletler var. Mesela şu küçük tüp bir bebeğe bile bu ilaçların verilebileceğini gösteren küçük bir tüp. şunun içinde kortizon yok mu? Şimdi bu spreyler iki çeşit. Bu mavi renkli olan nefes açıcı sprey. Bir de bunun turuncuları. turuncusu var. O da kortizon. Peki kullanıldı mı kortizon? Ben Tabii çok ki kullandım kullanıldı. da onun için. Kortizon harika bir O ilaç. onun yani. benzeri zannettim. Evet. Yani çok uzun aylarca, yıllarca kortizonlu spreyleri kullanan çocuklar var. Erişkin hayatlarına sağlıklı ulaşıyorlar. Buradaki olay ne biliyor musun? Bebekken ya da çocukken sık sık akciğer enfeksiyonu geçirerek her zamanda bir şekilde iyileşilir. Fakat geçirilen her enfeksiyon akciğeri birazcık deforme eder. Birazcık deforme eder. Defalarca akciğer enfeksiyonu geçirmiş bir çocuk astım tanısı almış ama ilaçlarını kullanmamış. Niye efendim? Yan etki yapıyorlarmış. Hiç öyle bir şey yok. Son derece güvenilir ilaçlardır. Akciğer deforme ola büyüyüp ergenlik dönemine geldiği zaman hani belli bir yaştan sonra zaten büyüdüğü için hastalık bitmiş oluyor. Fakat bu deforme olmuş akciğerlerle erişkin hayatına geçiyor ve hele bir de sigara içmek gibi kötü bir alışkanlığa da kazanırsa büyüdüğü zaman direkt koah dediğimiz o ağır akciğer enfeksiyonları. Ya Aşk-ı Memnu'da oynayan oyuncu koadan kaldırmışlar hastaneye. Tabii işte Evet. yani eğer çocukluğunda
düzgün şekilde kortizonlu spreylerini kullanmış olsaydı bu ihtimal daha da azalacaktı. Evet, Recep Akto görmüşsünüzdür muhakkak sevgili seyirciler, siz de haberlerde. Bayağı böyle ki kendisi ses sanatçısıdır Tabii, aynı evet, zamanda. yani o bir Oyunculuğunun ses yanı sanatçısı sıra. için ne kadar ağır bir hastalık. Çok basit bir şey. Bu tüpün ucuna takıyorsunuz. Bunlar çok pratik. Dünyanın her yerinde böyle yapılıyor. Basıyorsunuz. Bir fıs sesi duydunuz. Bunun içine doluyor ilaç. Ve bunu çocuğun ağzına koyuyorsunuz. Oradan birkaç nefes alıyor ve bütün bu ilaç akciğerde. Bunlar öyle bir hazırlanıyorlar ki yani kana karışmıyor, yan etkileri olmuyor ve direkt hedef organa gittiği için de mikrogram dozda, son derece düşük dozlarda bile çok işe yarıyor. İşte nefes darlığı çektiği zaman, öksürdüğü zaman bu mavi renkli nefes açıcı spreyler, ama uzun sürede kullanım için de bunların turuncusu kortizonlu spreyler. Uzun süre kortizon kullanmak acaba boy kısalığı yapar mı diye çok soru gelir mesela. Öyle mi? Evet. Çünkü kortizonu siz eğer ağızdan alır, bütün vücudunuzu etkileyecek şekilde yoğun olarak kullanırsanız çok ciddi yan etkileri olabilir. Ama sprey şeklinde olan kortizonların hiçbirisi kana geçmiyor. Akciğerlerine gönderiyorsunuz şöyle bir aletle. Bunu alırsınız, çantanıza koyarsınız, her yere gidebilirsiniz. Doktorunuz size önermiştir dozlarını ve çıkartır, ağzınıza koyar, basarsınız spreyi. Ben bu bebek şeyini gösteriyorum size. Bunların erişkinler için daha büyük modelleri de var. Son derece kolay kullanımlı. Önemli olan akciğer enfeksiyonu geçirirken akciğerin deforme olmaması. Erişkin hayata çocukları sağlam akciğerlerle Geleceğe ulaştıralım. yatırım. Geleceğe yatırım. Ay, çok acayip bir haber vardı. Onu birazdan paylaşacağım ama önce şu öksürükleri bitirelim. Haber şöyle. Adam o kadar öksürmüş ki artık o yalan doğru size soracağım. Gerçeklik payı var mı diye onu birazdan konuşalım. O kadar şiddetli öksürmüş ki sağ akciğer, hani derler ya böyle ciğeri çıkacak kadar öksürdü diye, sağ akciğerinin bronş ağacı bölgesini, yani bir bölgesini tükürmüş diye. Çok tuhaf bir haber. Hocamıza onu soracağım. Adam öksürürken ciğerinin bir... yani ben görünce dedim ki hadi acaba mı? Bazen öyle uydurma haberler oluyor, göreceğiz. Peki şimdi bir öksürük daha duyalım bakalım. Ay, bu da çok kötü. Ama... Evet. Ay, ne oldu çocuk? Bu çok kötü. Evet. Bütün dolu çocuğun şuralar. Bravo. Bak öksürüğün tonundan hemen anlaşılabiliyor Evet, değil mi? evet, Yani evet, bu iyice evet. aşağıya inmiş. Artık bronşiti ilerlemiş bir çocuk. Aslında hani böyle bir durumda çocuğun genel durumuna bakarak belki bazen tetkikler yapıp belki bu zaman antibiyotik kullanmak söz konusu olabilir. Ama hani burada da gene bizim yapmamız gereken şey birazcık bronşlarını açıp balgamını atmasını kolaylaştıran, işte gene bu nebulizatör dediğimiz cihazla belki bir ilaç vermek işe yarayabilir. Böyle yoğun öksürük durumlarında aerochamber dediğimiz bu plastik tüpler yerine nebulizatör dediğimiz aletleri de kullanabiliriz. Onlar da açıyorlar. Bunların hepsi çoğunlukla bakteriyel enfeksiyon, viral enfeksiyonlar. Benim Antibiyotik- faranjitim bir ara azmıştı. Bende de var böyle bir alet evde. Evet. Kurtarıcı olabiliyor Kurtarıcı bazen. olabiliyor bunlar. Ay, bir dönem sürekli sesim kısılır, yayınlarda sürekli sesim kısılır falan. Bu aletlerden hepsini toplamıştık. Bir seyircimiz çocuğunun videosunu yayınlamış. Yani yayınlamamış tabii ki, bize atmış. Yayınlamış diyorum. Evet. 2 aydır, dur sesini açalım. 2 aydır geçmeyen öksürüğümüz var. Sürekli hava kullanıyoruz. Yani şunu kullanıyor herhalde. Evet. Hava kullanıyoruz diye şu aletlerden kullanıyormuş. Ondan sonra lütfen öneri. De siz bakın. Evet. Hemen belli oluyor. Evet, bu astım öksürüğüne benziyor değil mi? Benziyor. Ağzını açıyor, dilini çıkartıyor öksürürken ve uzatıyor. Yani o ötüş sesi, wheezing dediğimiz ıslık sesi geliyor. İşte bu çocuklarda buna benzer aletlerle uzun süreli turuncu spreylerden kullanmak gerekiyor. Hiç korkmadan. Ama tabii bunların hepsi genel bilgiler. Mutlaka hani doktorun gözetimi altında. Bu tür kronik öksürüklerde mutlaka sizi takip eden, bilen bir çocuk hekimin olması gerekiyor. Çünkü altta yatan farklı hastalıklar olmasın diye. Ama buradaki duyduğum ses benim daha çok astım öksürüğüne benziyor. Benim anladığım kadarıyla bunu da söyleyelim. Bu yayına verdiğimiz öksürük tipleri
Öyle işte evde kendim karışım yaptım, ilaç Evet. yaptım, öksürüğü keseceğim falan tarzı değil. Değil, Doktora gidilip doktorun hakikaten reçete yazacağı, ilaç vereceği ve tedaviye başlatacağı öksürükler. Evet, aynen öyle. Hele hele 1 yaş altındaki bir çocuk da hani öksürüyor bizim bebeğimiz deyip de işte bitkisel karışımlar, çaylar yapmak o çocukta çok ani değişiklikler olur. Yani 1 saat içinde çocuğun nasıl değiştiğini anlayamazsınız. O kadar kötüleşebilir. Ya da tam tersine çok kötü bir şekilde acil servise gelmiştir çocuk. Artık böyle boğulmaktadır öksürmekten. 1 saat sonra tamamen kendine gelmiş, gülümsemeye başlamış olur. 1 yaş altı çocuklarda mutlaka hani evde zaman kaybetmeden hekime ulaşmak gerekiyor. O zaman şu seyircimize aynı bu cevabı mı vereceğiz? Merhaba, 45 günlük bebeğim. Bebek. Bak daha minicik, 1,5 aylık bebek. 5 gündür öksürüyor. İlaç da kullanmıyoruz. Hocamın önerebileceği bir şey var mı? Önereceği şey doktora gitmek. Evet, yani 45 günlük bir bebekte evde ilaç kullanarak beklememek gerekiyor. Boğmaca da olabilir. Çünkü boğmacası 2. aydan itibaren yapılıyor. O nedenle hani eğer boğmacası varsa ona göre hemen tedavisinin planlanması gerekiyor. Erken tanı, erken tedavi çabucak rahatlaması anlamına gelir bebeğin. 2 yaşındaymış kızı. 1 aya yakındır öksürüyormuş. Bitkisel olduğunu söylediği bir tane şurup vermiş doktor. Ama diyor geçmiyor ve sadece uykuda öksürüyor. Gün içinde fazla öksürmüyor. Uyuduğu an çocuk öksürüyor ve bazen de kusuyor. Evet, bu da çok aslında tipik bir şey çağrıştırıyor. Değil mi? Ne çağrıştırıyor? Siz aklınıza bir şey geldi mi? Akşam alerji gibi mi? Bir tanesi olabilir ya da bir de... Reflü. Bravo, süper. Yani mesela reflüyü de çok anlatan bir öksürük. Çocukluk çağındaki reflülerde gastroözofagel reflü dediğimiz gündüz vakti çok fazla öksürük olmaz ama geceleyin yattığı zaman yatar pozisyondayken özellikle mide asidi yukarıya doğru çıktığı zaman boğulur şekilde öksürmeye başlar. Hatta bazen aileler çocuğum öksürüyor deyip gidip rastgele öksürük şurubu alabilirler. Bu hiç önermediğim bir şey kesinlikle. Ama alınan öksürük şurupları nefes açıcı özellikteki şuruplar yemek borusunu da açıyorlar. Reflüyü daha çok şiddetlendiriyor. O zaman diyor ki anneler işte ben çocuğuma gittim ilaç aldım daha kötü oldu öksürüyor. Reflü varsa eğer kötüleşebiliyor. Burada gerçekten hani reflüyü tanımak lazım. Ne yapılabilir pratikte? Çocuğunuzun ağzını koklayın. Özellikle sabah saatlerinde böyle bir kusmuk kokusuna benzer bir ağız kokusu oluyorsa mesela bu bir reflüden şüphelenmemiz için bir ipucu. Gündüz vakti öksürmüyor sadece yattığı zaman öksürüyorsa sonra reflüde sadece hani gerçekten astıma çok benzeyen akciğer sesleri duyabiliriz ama bununla beraber ortokulak enfeksiyonu artıyor, ses tellerine gelen reflüdeki asidin buharı ses kısıklığına yol açıyor. Mesela günde 2 paket 3 paket sigara içen insanlar vardı, bir çatallanmış bir sesle konuşurlar, kalınlaşmış. Bir de hiç sigara içmediği halde sesi kalınlaşmış, çatallaşmış kişiler var. Mesela onlar aslında reflüden dolayı böyle oluyor olabilirler. Reflüsünü düzeltin, sesi düzelsin. Mesela çocuklarda diş çürüğüne bile yol açabiliyor reflü. Eğer bu şekilde geceleyin çok öksüren bir çocuk gündüz iyi, dişlerine bakın. Eğer çok diş çürüğü varsa belki reflü oluyordur. Yani basit bir şekilde reflü aklımıza gelip de onu tedavi edersek bir sürü sorunu o anda çözmüş oluyoruz. Benim gördüğüm kadarıyla doktorlar şu bitkisel öksürük şuruplarını çok seviyor. Bir de onlar pahalıdır. Değil mi? Bitkisel O bitkisel bir tane çok var. pahalı. Evet, Yani bir tanesi maşallah var. Çok gelen bir soru. Diyor ki öksürüyor iyi güzel doktora götürüyoruz. İşte şurup veriyor geçiyor. 1 ay sonra aynı şey tekrar oluyor. Evet. O neden? Niye tekrar ediyor? İşte şu anda kış mevsiminde yaşıyoruz. İstanbul'un üstü böyle bulutlarla kaplı. Günlerce ben hep de yukarıya baktığımda hiç gökyüzünü göremedim. İlk kez bugün gördüm mavi gökyüzünü. İstanbul için söylüyorum 14 milyon nüfus ve milyonlarca taşıt aynı yorganın altında nefes alıyorlar. Birbirlerinin nefesini alıyorlar. Dolayısıyla hani viral öksürüklerin birçoğunda da aslında kalıcı bağışıklık bırakılmıyor. Çocuk bir kere hastalanıyor, düzeliyor. Sonra bir daha hastalanıyor. Ne yapalım? Yani okulları tatil mi edelim? Yoksa atmosferi mi değiştireceğiz? Yapacak bir şey yok. En önemlisi şöyle. Hani geçen programda da söylemiştik. Evin çok iyi havalandırılması, okulların çok iyi havalandırılması, teneffüs saatlerinde sınıfın bütün camlarının açılarak içeride bir hava değişiminin yapılması gerekiyor. Mümkünse de tabii keşke mümkün olabilse bütün okullara hastane tipi havalandırma sistemleri kurulsa da HEPA filtreli havadaki partikülleri süzen hiç çocuklar hasta olmazlar. Ne güzel Bu bir rüya tabii ama inşallah ileride olur. İnşallah. Bir tane daha geldi. Bir yavrumuzun daha.
Ay. Ay, çok da şirin bir şey. Bakın hocam. Ama çok sempatik. Evet, bu da demin dinlediğimiz öksürüklerden birisine çok benziyor. Bugünlerdeki okul çocukların öksürüğü. Ana nefes borusu ve ana bronşların viral bir enfeksiyon. Aslında çok ilaç kullanmadan bile düzelebilecek öksürüklerden birisi. Bunun annesi gösterebilirsiniz demiş. İşte şimdi çocuk olunca insan çekiniyor da bu tabii. hadi göstereyim bu yavruyu. Gelin yakın. Hı. Hı. Ay kıyamam sana. Muhtemelen okuldan aldığı bir virüs. Arkasından o da başka bir arkadaşına satacak ve kurtulacak. Sonra diğer arkadaşı öksürecek. Peki bir tane daha verelim bakalım. Bu yalandan mı öksürüyor? Evet, bravo, süper. Harika tanı koyuyorsunuz. Ay bir dakika ben öğrenmişim bayağı Evet, doktorlardan bir öğrenmiş. şey. Evet. Ha? Bu da yalancıktan öksüren çocuklar. Bazen şöyle oluyor. Okula giden kardeş, abi ya da abla öksürmeye başlıyorlar. Tabii doktora gidiliyor. Ama evdeki küçük çocukta eğer bir öksürük falan yoksa o da yalancıktan hani ilgiyi toplamak için öksürüyor. Demin duyduğumuz ses tipik bir yalancıktan öksürük. Peki buna ne yapalım? Onları Diyelim sadece ki- başını okşuyoruz, seviyoruz. Su verelim, Ondan al sonra yavrum, su bak veriyoruz. şurup İşte en sana. güzel öksürük şurubu diyoruz. Kıyamam güzel yavrum. Bir de hırıltımızı duyalım mı? Harika. Bu videoyu görüyorsunuz değil mi? Aa, Evet. Bu 4 dörtlük bir astım krizi. öyle mi? Evet. Bak. Ötüyor. Zor mu nefes alıyor şimdi? Evet. Aslında nefes almak değil, nefes vermek zor. Öyle mi? Nefesini alıyor, verirken nefes veremediği için böyle ben o ses çıkartabiliyorum. Nasıl yapıyorum bilmiyorum ama böyle her seferinde nefesini alırken sorun yok ama nefes verirken zorlanıyor. Gerçekten çok ciddi solunum sıkıntısı çeken bir çocuk. İşte onlarda bu nebulizatörlerle buhar şeklinde ilaçları, nebul şeklinde ilaçları veriyoruz. Gerekirse de kortizon vererek hani açılmasını sağlıyoruz. Bazen buna rağmen açılmayan öksürükler oluyor. O zaman damar yolu açıp serumla daha güçlü ilaçlar verilebiliyor. Yani özetle hani öksüren çocuklarda öksürük altta yatan ciddi bir hastalığın bulgusu da olabilir. O nedenle hani günü geçiştirecek böyle öksürük şuruplarıyla işte ev tipi reçetelerle zaman kaybetmemek önemli. Bir doktor görüp de altta yatan ciddi bir hastalık olmadığını söyler. İşte bir okul çocuğunun dışarıdan aldığı bir virüste olduğu öksürük varsa işte o zaman evde biz bir takım böyle çaylar, Şimdi o içecekler çayı yapabiliriz. yapacak. Kayınvalidesinin hocaya öğrettiği ve kendi çocuklarına yaptığı karışımı bize yapacak. Basit Bunu- bir şey aslında. Tamam onu yapacağız. Şey sormak istiyorum. Öksürük şurubunu alırız, açarız ya. Sonra onu ne kadar süre sonra atmak lazım? Şöyle genel olarak şuruplar eğer toz şeklinde olup da sulandırılıyorlarsa hani kullanıp 2 haftayı geçirmeden atmak lazım. Şeylerde de böyle sulandırılmayan ilaçları da eğer kapalı bir yerde ağzı kapalı içindeki sıvı buharlaşmayacak şekilde tutabilirsek 3 aya kadar rahatlıkla bekletebiliriz. Ama hazır olmaz şurupları yani bizim evde sulandırmadığımız şuruplar biraz daha uzun bekleyebilirler. O oda sıcaklığında mı? Dolapta Serin bir mı? yerde aslında en güzeli buzdolabının o sebze konan bölümünde saklamak ya da işte yumurtaların konduğu bölümde saklamak. Böyle serin bir ortamda saklamak biraz daha böyle etkisinin uzun sürmesini sağlar. Güzel. Ama süspansiyon dediğimiz toz şeklinde olup da bizim evde sulandırarak hazırladığımız şurupları 2 haftayı geçirmeden mutlaka tüketmek ve Atmak lazım. Evet. Bir de kuru öksürük vardır. Böyle bir gıcık yapar. Hani balgam falan da yoktur ama sinir eder insanı. Ona ne diyorsun? İşte o da genellikle ses tellerinden kaynaklanan öksürüktür. Ben de kendi Orada, derdimi sordum. Çok aşırı evet, sesiyle çalışan kişilerde çok oluyor. Acaba aşağıda ses tellerinde bir nodül var mı yok mu tabii onlara bakmak gerekiyor. Onun dışında mesela bu hani insanı sinir eden öksürüklerin bir kısmı reflüyle de alakalı gene. Yani bir ağzını koklamak lazım hastanın. Tamam. Bu reflü Ondan meselesi sonra- çok önemli. Reflü, evet. Yalnız ben 1-2 tane kendime ilaç buldum. Onu geçen sene çözdüm. Yani şeyi çözdüm. O ses kısıklığını.
2 günde bir sesim kısılıyordu. Evet. Faranjit, yani kendinize uygun tedavi ve ilacı bulduğunuz zaman olayı Evet, hallediyorsunuz. evet. Yani her faranjit eşittir bir bakteriyel enfeksiyon değil. Her faranjit eşittir bir antibiyotik değil. Çok konuşmaya bağlı da faranjit olur. Ondan sonra Konuşmuyoruz canım, nerede Biz çok de konuşuyoruz? Öyle şey mi sesi olur? düzgün Aa. kullanmak gerekiyor. Evet, şu karışımı yapalım mı? Aslında çok basit bir şey. Bunu gerçekten çocuklarınıza yapıyor musunuz hocam? Çok yoğun olduğu zamanlarda, özellikle bu sene çok fazla yoğun öksürüğümüz olmadı. Geçen sene yapardık. Eşim yapıp koyardı böyle başımızın ucuna. Güzel. Ondan sonra Kaç yaşında? çok artık valla kızlarım büyüdüler. 10-15 yaşına geliyor büyük kızım. Küçük kızım da 10 yaşında. Allah bağışlasın. Amin hepimize. Bir kız babası olmaktan daha güzel ne var? 2 kız babası Kız onlar. babası olmak var. Yani burada yapacağımız Kız şey... olmayanlar ne yapsın? Benim oğluşum var. Evet, anne ve oğul aşkı da çok güzel bir Öyle. yapıdır, değil mi? Evet. Öyle. Yani annelerine nasıl hayran hayran baktıklarını görüyorum. Aynı bakışlar kızlarda da oluyor. Kızlar da babalarına bakıyorlar. Büyüyünce de bekliyoruz o bakışlardan. Allah evlat isteyen herkese de nasip etsin inşallah. Çok basit. Sıcak suyun içinde birazcık ıhlamur koyduk. Ondan sonra tatlandırmak için 1 yaşın altında bal önerilmiyor ama 1 yaşın üstteki çocuklarda hafif bir bal tatlandırıcı olarak kullanılabilir. Üzerine ekliyoruz. Bunlar hepsi birazdan karışacaklar. Ve çok iyi bir antiviral etkinliği olan birkaç karanfil. Diş dolgusu yaparken bazen diş hekimleri dişin içine bir malzeme koyarlar. Böyle koyu bir karanfil kokusu. Öjenol çok güçlü bir antiseptiktir. İşte öjenol bunlardan elde ediliyor. Karanfil kokusu. Hem de hoş bir koku ve birkaç parçada çok acı olmasın diye 2 dilim böyle küçük ince dilimli zencefil bizim için yeterli. Bunları şöyle bastırıp bir 15-20 dakika demlenmeye bırakıyoruz. Sonra da yumuşak yumuşak içiyoruz. Neden? Böyle daha koyu kesif karışımları çok önermiyoruz. Çünkü en iyi öksürük şurubu nedir demiştik? Su demiştik. Bu tür öksürüğe iyi gelebilecek bitkisel karışımları mutlaka bol suyla çay şeklinde vermek. Balgamın yumuşamasına ve öksürüğün yumuşamasına yol açıyor. Ama dediğim gibi önce altta yatan bir hastalık olmadığından emin olmak gerekiyor. Ve bunları hiçbir zaman hani 1 yaş altındaki bir çocukla hani öksürüğünü böyle bir çayla geçireyim de işte iyileşsin diye beklememek lazım. Ani değişiklikler olabilir. Evet. Peki az önce bakıyorum çok mesaj geliyor. Hatta benimki şu anda kilitlendi de. Arkadaşlar sizinki de mi kilitlendi? Tamam, önemli değil. Çok böyle videolarınız da geliyormuş. Vaktimiz el verdiğince onları da göstereceğim. Şimdi sevgili hocam, Kaliforniya'dan, Amerika'dan bir haber geldi. Adam 36 yaşında, kalp çarpıntısı şikayetiyle gidiyor. Şiddetli öksürükle birlikte böyle dışarı ciğerinden, sağ akciğerinin bronş ağacı bölgesini tükürdü diye bir haber. Evet, Ve orasını- fotoğrafta işte bu. Böyle bir şey olur mu? Akciğerini öksürdü. Ya akciğer, tabii akciğeri değil tam da yani arkadaşlar. Haberin başlığı böyleydi. Biz haberi verenleri o zaman tırnak içinde öyle verdiler haberi diyerek günah onların boynuna nedir? Yani ben bunu aslında çok yorumlayamıyorum. Yani gerçekten bu gerçek şey bir olur mu Allah haber mi? Hani ne olabilir? Belki bir akciğer kanaması oldu. Bronşların içi kanla doldu ve o kan pıhtılaştı orada. Sonra öksürerek onu dışarıya attı ama bu kadar ayrıntılı bir şekilde çıkması bana çok inandırıcı Bana da gelmedi gelmedi aslında. inandırıcı. Yani, evet, birazcık insanların ilgisini toplamak için düzenlenmiş bir haber de olabilir diye tahmin ediyorum. Ama bu çok sosyal medyada da bana da Ya geldi. bu bayağı böyle gazetelerde de çıkan bir Gazetelerde de haberdi. çıktı. Ama gerçekten bunun doğru olup olmadığı konusunda benim şüphelerim var. Bir tane daha sinir bozucu haber gelmiş İngiltere'den. Şiddetli öksürükle birlikte böcek çıkmış. Bir de Evet, ciğerimden öyle bir mi şey de geldi duymuştum. diye öyle bir şey olabilir mi? Yani şöyle tabii farklı ülkelerde işte denizde, gölde yüzenler, su birikintilerinde yüzenler işte yani bir şekilde onu alıyorlardır, akciğerlerini aspire ediyordur. Ya olabilir mi Sonra- öyle bir şey, insan Yani- akciğerine alabilir mi öyle Yani böceği? böyle bir böceğin akciğere girebilmesi yani Ya bana bu çok- böcek o da peki çok böcek diye bu mantıklı mu geldi. gerçekten? Sanmam. Evet. Ve Hadi öksürdüğü canım. zaman ağzından çıkmış. Çok ilginç bir şey yani. Bu bence büyütülmüş bir fotoğraf. Yani şöyle bir şeydir de ondan Evet. sonra bunu büyütmüşlerdir.
Ay alın şunu. Yani bu bence böyle yarım santimin altında küçük bir şey olmalı. Ha? Yani çok büyük bir şey değildir. Evet. Peki devam edelim. Seyirci sorularımızdan da devam edelim. Çocuğun bronşları doluysa, öksürüyorsa süt içirmemeli derler. Böyle bir şey var mı? Şöyle, süt işte bu reflüyü arttırabilen besinlerden bir tanesi. Çocuğun yaşı da önemli. Hani hayatın ilk yıllarında limitsiz şekilde süt ürünü tüketebilir. Süt alerjisi olmayan çocuklar, yoğurt çeşitleri, peynir çeşitleri, ama hani bardağa koyarak bir bardak süt içmek reflüyü arttıran faktörlerden birisi. Reflü arttığı zaman da tabii akciğerlerdeki balgam üretimi de artıyor ve çocuğun öksürüğü daha da çok artabiliyor. O nedenle hani öksüren çocuklarda ben hiçbir zaman böyle bir bardak süt içsin demem. Ama dediğim gibi süt değerli bir besin. Süt ürünleri en değerlisi. O nedenle yoğurt tüketsinler, peynir tüketsinler. Limitsiz peynir çeşitlerimiz var bizim. Hepsinden tüketebilir ama süt içmesinler öksürürlerken. Evet. Burada başka sorular, çokça soru var. Arkadaşlar o soruları siz bana okuyabilirsiniz arzu ederseniz. Benimki kilitlendi çünkü. Söyleyin bana. Tamam. Aşı konusuyla ilgili olarak çok soru geldiğini söylediler şimdi. Hocam aşıya ne derler diyorlar. Aşı ile ilgili aslında şöyle bir şey söylemek isterim. Bir grafik vardı. Acaba onu ekrana koyma şansımız olabilecek mi? Bakalım hemen. Şimdi bakın bu grafiği şöyle okuyacağız. Birazcık bugün ders çalışalım. Tamam, bu bir matematiksel grafik. Aslında en soldan sağa doğru okuyacağız. Başlangıçta... Şu grafiği arkaya veremiyor muyuz? Verin büyüye, biz buradan çünkü göremiyoruz. Evet, büyükte görebilirsek aslında daha da güzel olur. Ben Evet size hocam. onu... Gelin Evet, hocam. Ha. harika. Şimdi mesela bir toplum var. Bu toplumda en baştayız. İnsanlar hastalandıkları için ölüyorlar. Bakın şurası lazer gözüküyor herhalde. Hastalık dönemi. Aşı yok. Herkes ölüyor. İşte kuşbalazı hastalığı var. Kuşbalazından değil mi? Ömer Seyfettin'in Kaşağı romanını Ya. hatırlayın. Ağlaya ağlaya okursunuz. Evet. Ne kadar çok. Aşı yok. İnsanların çaresi yok. İspanyol gribi olmuştu yüzyılın başlarında. Milyonlarca kişi öldü. Çok büyük ölümler oldu İspanyol gribinden. Çünkü aşı yoktu. Sonra aşılar yapılmaya başlanınca giderek aşılar artmaya başlıyor. Aşıların artmasıyla beraber hastalık azalmaya başlıyor. Ve öyle bir duruma geliyor ki biz giderek aşıyı toplumda çok yaygın yapıyoruz. Lazeri görüyor musunuz? Hoca çünkü burada lazerle gösteriyor. Biraz Ya da şöyle gösterebilirim. görüntüyü daraltın da şurada şey yapalım, görsünler. Evet. Hastalıklar, aşı yapın, bakın aşı giderek artıyor. Aşının artmasıyla beraber hastalıklar azalıyor. Şimdi biz Türkiye'de neredeyiz biliyor musunuz? Şuradayız. Hastalıklar çok azaldı aşıyla önlenen. Çok iyi. Aşılarda en zirvede. İşte burada aşı karşıları diyorlar ki ya aşı yapmaya ne gerek var? Hastalık yok, bir şey yok. Aşıların yan etkisi oluyor. İşte aşıya bağlı ateşi çıkıyor çocuğun. Aşıya bağlı yok, işte canı yanıyor, aşı yeri kızarıyor falan diye. Ve bir aşı karşılığında artış oluyor. Aşı karşılığında artış olunca bakın burada güven kaybı dediğimiz aşamaya geliyor. Toplumdaki aşılama oranı azaldığı an hastalık artmaya başlıyor ve salgın oluyor. İşte şu salgında binlerce çocuk ölüyor. Yani biz gereksiz yere aşılarla ilgili böyle şeylere girip, polemiklere girip de aşıya karşı güven kaybına yol açarsak, bunu ne yazık ki bazı hekim arkadaşlar da yapıyor. Bunun bedeni şuradaki şu küçücük eğri olarak gördüğümüz şey aslında bir sürü can, bir sürü çocuk ölüyor burada. Sonra çocuklar ölmeye başlayınca insanlar panik yapıyorlar. Tekrar çocuk ömrü arttı. Hemen aşılanın, hemen aşılanın. Ve o ben aşıya karşıyım deyip de çocuğuna aşı yaptırmayan ailelerin bana nasıl koşarak ne olur benim çocuğumun aşılarını tamamla dediklerini biliyorum. Ve hastalıklar çıkınca tekrar aşılar artıyor. Aşı yapımı artınca hastalık gene azalıyor ve en sonunda eradikasyon, yani eradikasyon hastalığın kökünün kazınması. Güzel. Hastalığın kökü kazındıktan sonra da artık aşı yapmaya gerçekten gerek kalmıyor ve aşıyı bitiriyoruz. Şu anda bir tek hastalık için dünyada aşı bitti. Hangi hastalık? Çiçek hastalığı. Çiçek hastalığı gerçekten çok büyük ölümlere yol açmış. Devletlerin yıkılmasına yol açmış. Kitlesel ölümlere yol açmış ama bu senaryo yaşandığı için aşılar sayesinde kökü kazınmış, artık çiçek hastalığı aşısı yapılmıyor. Benim mesela çocukluğumda vardı, şu anda bir aşı izin vardır, çiçek aşısı izi ama şu anda yok. Şimdi Türkiye'de biz çiçek dışında ikinci hastalığı da eradike ettik. O da çocuk felci. Ne kadar Çocuk önemli. felci nedeniyle hakikaten çok acı tablolar yaşanıyordu. Bak şu anda çocuk felci görmüyoruz ama henüz
aşıyı durduracak kadar da uzun süre geçmedi. O nedenle hani coğrafyamız itibarıyla Türkiye'de bir tek çocuk felci olan çocuk bile olsa biz bunu yakalamak isteriz. O yüzden çok dikkatli bakıyoruz. Aşılar devam ediyor. Yani günün birinde aşıyla önlenebilir hastalıkların tümünü eradike edebiliriz. Yani kökünü kazıyabiliriz. Ama bir aşı karşıtı kampanyayla beraber aşılama oranı düştüğü an şurada küçücük bir eğri çıkacak. Bakın küçücük bir eğri demek bir sürü çocuk ölümü demek. Ne kadar buna izin vermeyelim. Lütfen aşılarınızı eksiksiz olarak Tabii ki. tamamlayın. Bizim 200 yıllık aşı tecrübemiz var ve tarihteki ilk aşılamayı yapan millet kimdi? Biziz. Türkler, Tabii ki. Orta Asya'daki atalarımız aşı yapıyorlardı çocuklarına. Yani o nedenle de ve gene gururla söyleyebilirim ki yani dünyadaki en iyi aşılama, bağışıklama sistemlerinden bir tanesi de Türkiye'de var. Aile hekimlerindeki aşılar son derece kaliteli, en iyi markalar, en iyi cihazlar. Soğuk zincir asla aksamıyor ve gayet de sonuçların iyi olduğunu görüyoruz. Korkmadan aşılarınızı olabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin. Valla geçen gün benim oğlan 1. sınıfa gidiyor işte. Okuldan göndermişler aşı yaptırmak istiyor musunuz istemiyor musunuz diye. Biz yaptırdık. Hatta sınıfta da 2 çocuk sadece. Biri benimki, biri de bir başkasının yavrusu. Onlar yaptırmışlar. Belki diğerleri hastanede yaptırdı. Belki Ben hastanede bilemem yaptı, ama doktorları yapmış yani olabilir. vallahi yaptırdık tabii ki de. Ama okuldan bir yazı gelir de mesela çocuğunuzu aşılamak istiyoruz diye izin verin. Yani bir okulda arkadaşlarıyla beraber aşılanmanın da onun da bir ayrı keyfi var. Yani. Birlikte Biz de ağladık. evet birlikte ağladık. Ertesi günde tatil olurdu bizim zamanımızda. Yok Aşı tatil sonrası matil yapmadılar. Bir şey olmadı ki zaten. Olmaz zaten, Hani tabii. evet çıkmadı da ateşi de çıkmadı. Ay görüyorum bak şimdi açıldı. O yağıyor fakat reklamlara gitmemiz gerekiyor.